Di sada tingki borhat ma ibana mandiori hau tu harangan. Jumpangna ma ompung ni tombak, i ma babiat. Ompung na gogo, raja do ho di tombak on. Pasiat ma pangidoanku, unang pangan au, ninna babiat i mangalusi ibana. Ise marsuru ho tu inganan on so parbinoto au? Didok si pogos-pogos i ma. Na male do au ompung, gabe mambuat soban, asa adong gadison manuhor parbodarian. Ninna babiat i tu ibana, muli ma ho tu hutam. Nunga hutanda na burju do ho, molo ro ho tu tombak on, dok ma goarhu ompung manang na gogo. Jadi, di tingki mangulon si pogos-pogos di lopo-lopona, tarbege ma di topi aek soara ni tohuk na hansitan. Dipajonok ibana, diida ma sada ulok mamargut tohuk. Didok ma tu ulok i, rajanami, ia palua tohuk i. Tung pe diallang ho i, ndang gabe butong ala ni metmet ni tohuk i. Ro ulok i ninna, nunga male au, metmet pe tohuk on, nunga boi palumbang siubeonku. Ninna ulok i antong. Tompu ditait si pogos-pogos i parangna laos diseathon ma sibuk ni hae-haena. Dung i disampakhon ma dompak ulok i. Pintor sigop dipalua ulok i tohuk sian babana laos ditangkup sibuk sineat ni si pogos-pogos i. Sada tingki maridi ma boru ni raja di Binanga Paridian. Hape lonong ma tintin homitanna. Marsahit ma antong boru ni raja i. Ujungna dipatupa raja ma natorasna tintin tu huta na humaliang mandok. Manang ise doli-doli na mandapot tintin homitan i, saut ma ibana gabe helana. Torop ma angka doli-doli tong marholong. Alai tung so adong do sada pe na dapot tintin na lonong i. Si pogos-pogos tingki marsiadu dohot doli-doli marholong. Tompu mangangkat ma tohuk tu lambungna. Rajanami, beta ma marholong tu Binanga. Au pe tu jongguran mambuat tintin hinomitan i, ninna tohuk i ma tu si pogos-pogos. Jadi pintor marholong ma si pogos-pogos. Jala tohuk i nunga jumolo antong tu na umbagas. Dapot tohuk ma tintin i laos diharat, dung i dilean ma tu si pogos-pogos. Nangkok ma ibana, dipasahat ma tu raja tintin homitan ni boruna i. Pintor dipasaut raja i ma si pogos-pogos gabe helana.